Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 14, versikulo 24. Kinabaknang ti gungguna dagiti masirid, ngem agdin dinamag ti maag gapo iti kinamaag na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oh, nagpartak ka man ang nagpataray. Paladawak nga ruday. Busbusin na anda kang dagiti masabat ta alugan. Gaputa na partak ka launay. Agulimag ka man. Ag-overtake ka kailangan. Ay apo, sao ka la, sao. Ang nervyos ako. Nag-commute la ko man. Naladaw ka man na, pare. Bibiyang mo. Amo ka. Sikat tinausam nga gipulong ka ni sir. Isa na ung tanak manan. Saan ba ta? Tagiti kasken ka ti sa iro dito opisina. Ne. Saan ka magsasaw ti kasta, Emilio? Pudno mata. Sip-sip kayo ka ni boss. ah. Apay ko nam. Jack mo, akayat mo, ti may promote. Nagalas talaga ti panagsasaw da dyan nga, Emilio. Apay ayamanan. Dinilaw ko laang matno apay alay. Kat nagadun tagkakadagas ng baga na kanyak. Amom lang nga roden ti ugali na. Isong arod ah. Liklikam latang aminan. Saan mat nga rod amabalin taagpada kami iti opisina? Kaya't ko asawan, di mon kasarsarita no saan ama inaig iti trabaho. Ay wala niya. Taday ta nga Emilio, awan ti ka-vibes na iti opisina tayo. Gaputa ka gurgura da. Apay manan aya. Pinalubusan daman ng titarakan da kaldeng. Kinan nan timulak anatang. Kat, binugkawan man idan. Dayjay ti rumbang kadakwada. Emilio, maan ano ayan no kasaritam ida itinasayaat. Itan niya kumaga po. Kanayon latan na siyak nagpaspasensya. Awan pa'y aldaw asaan ka nga agungat. Sumardeng ka man matsika. Amin laangan kat kaguram. Diana, ayan ni Emilio. Napanidya ili nanang. Ay, kasaritak ko ma. Urayan yun asumangpet. Mababainak ngamen kadag iti reklamo daken ko ana. Katsyak ti pangibagbagaan da. Ha? Anya day ta reklamo nanang. Kat nuadda ka no kaldeng abinarsak na. Anya? Kat idimanen na minsan. Pinagsasawan na jay may sa a traffic enforcer. Unay mo't daytan. Ay, katsyak ti mabain iti kasjay nga ugali ti asawam, Diana. Iso abagbagaan man. Nanang, kastamot kat ti araramidak. Ngamsyak mo ti apaan na. Dayta nga rod kat. Kanti may sapay amadi nga ugali na. Di na ammo ti agpasensya. Sir, Apay, ipaspasambot ni Sir dagiti apapeles kan ka. naglaing kayo matan. Siyak man ang tipatudunan nyo. Anya, Ajak marami dayta. No kayat yo, da kayon ti mangiring pas. ay na, no kabailan mila kuma. Di da kamin. Sursurwan nyo ngamin na. Kasano nga roden dagito eh. Diyak amukon ka. Basta siyak, agawid akon. No makauray kayo, aramidak iti lasod ti makabulan. Anya! Sir, saan ka no akayat nga aramidan ni Sir Emilio dagito ipapaaramid yu kan kwa na? Tapay, Ado ka no ti aramidan na. sobrang day ta nga Emilio ah. Apay ngamin adiyo pa'y lasukatan, sir. Naglaing nga reklamo, nakaungungot pa'y. Nagdakkel ti sweldo na. Ngumawan mo tar aramidan na. Wen nga rod. Uray da kami, saan may akatsukaran, sir? Kabutang mi. Kasano makaturugak no kasto nagpigsamot ti video okay ti kaaroba. Italaan dayta, taadamin ag birthday. Saan ko kaya ti kasto mapaspasamak dayan? Jack kayat ti mapuyat. Oh,
Apay abimangan ka. Ayan ti paltog ko. Anya? Makapatayat no kastilan. Emilio, di mo aramidan ti kasta. Agtal na ka. Patayok dagit awanan bayn. Sige, Hoy, Emilio! Agsubli ka man ditoy! Emilio! Ha, Rimuaran, sapay awit na di paltog na. Ni, Diyos ko! Nagpaputukan na talaga! Emilio, nagreklamo dagiti kaarubam. unay katadanag yun na ya. Adapay ka nung amin nangagdaan nagpaputok iti paltog iti rabi eh. Patpatsin yun to mga min dagja sa lawasaw. Ay na, adda paltog mo. Amok asikaday jay. Unay kayo na ya. Ay agan-anad ka, Emilio. Ay maisagmak ka, gapu iti kasta nga ugalim. Ay apo, amok tar aramidag. Saan nga ang angaw ti agpaputok iti paltog? No iti panagkunam ket butbut ngam dagiti kaarubam. Saan ang mabalin ti kasta? Sika ti madaksan. Pare, adamot ka no nagpaputok iti paltog iti lugar yu dirabi. Awan. Nagagjay kasinsin ko akarro bayo. Ay apo, siyak ka diti patsyem. Kastaya. Wen, nagtrabaho ka kit din. Kat siga nga anya taramidam. Iturog ko man pa bet. Anya? Napuyat aki dirabi. Gapo iti salbag a video yan. Nagpatpat nagdagit din na nagbibidyo kay. Di ka ko man simrag Maturugak no kayat ko. Ngam, amangan no umay ni sir. Katringan na ka. Ay kat makamu ka. Oy, husto na itan apa nagbusbusina. Kababain. No din to mga mi nagpaigid dagit a tricycle. Pasalsalida iti kalsada. National Highway daytoy ayanta. Natural nga adu ti lugan. Paiman ta sardengak man dagit a. Anya ti aramidan? Pagsasawak dagit a tricycle driver. Anya? Sir, adda ka no tinapis ni Emilio at tricycle driver dita sentro. Anya? Gapulang ka no iti traffic. Talaga adina mo ti agpasensya. Talaga alastog, sir. Huwag nga rod. Iso nga uray dito opisina. Naglastog. Agpatinggan tumutlaang day tangar aramidan na. Sapay kumaa, sir. Kinapudno na. Bilbilangak ni Emilio. Sa anak la ngagtagtagari. Naka-time in ni Emilio dito'y daily time record na. Sir, Agam awan mat dito'y opisina na. kwa sir. Amukon, nakaturog manen. Diyak kaya tagsaw sir. Amok tiar aramidan na. Uray di mo ibagakan niya. Sir, No sana nakaturog, rumwar asaan ngagpakpakada. Katag subli no kay kayat na. when sir. Dito'y opisina, awan ti mailimad kanyak. Anya kay tar aramida. Aglugan ka na. Agkumyutak laangan. Anya? No kanayon kamot ang makiapa. Nagpartak pa iti panagpataray mo. Nasaysaya at laangan nga agkumyutak. Makamo ka. Apay nga min aya adi na kami denggen Apolos, Emilio. Maditi kasta nga ugalim. Adula amin nga ibagbagam. Sir, papayaban na ka no. Wen, Emilio, nasken ngagsarita ta. Sapay nagadotar aramidag, sir. Agsarita tayo tinalapat. May papan ka dito anya, sir. Iti ugalim. Ado ti saan ang mangayat iti ugalim. Anya? Naungat ka unay. Kan saan ka na naragsak iti trabaho. Eh, sir. No saan ka maladaw, matmaturog ka. Madinsama day tanga akusasyon mo kanya ka, sir. Tabinan ni kesan nakpay. Tap na ibagak yun ka. Saan lang nga dahito ti trabaho? Ado, ti masaraka. Bastos na talaga da ito'y atawa. Nasaysaya at langan no agikat dito'y opisina. Anya? Nagikat kan iti trabaho? Wayne, Ngam apay. kasano? Pir-pir jandak met gayam? Kasano nga rudan ti panagadal dagiti ubing. Di nakman rang-rangan daya nga.
Day takot. Day tamanan pudot ti ulom ti ikurim. Di mo pampanunutan ti pamilyam. Sumardengkan ko naklangarudan. Ngam kasano kamin a pamilyam, Emilio. Diana, pudno ka di nga ada ije police station nila kay mo. Uwan nanang. Napanagnakandan nga iso ti nagpaputok iti paltog. Ay, kuna, kat. Kun ado pa'y dagiti reklamo da kan kuana. Sapay nagikatan iti trabaho na. Anya, nagikat. Uwan nanang. Talaga saan nga agpampanunot ni Emilio? Ay, apo, nagararamid iti problema na. Ay, nasaya at mat no nag-resign ng dadya at tao. Awanan ti pagbutbut ngan tayo. Isumot ka no, tinangyibaga kin ni sir, asaanin asumrag. Ado dita ang kasukat na. Hindi kanak iti gundawa ay maipromote. Pudno dayta. Siya kung ti maisukat iti posisyon na. Sigurado ah. Dagado dagiti reklamo da kan ka. Ita, awan pa'y trabahom. Wunan! Basol ko amin! Apay nga min aya nga agdesisyon ka no kasta na pudot ti ulom. Amo mat asaan anasaya at ti kasta. Di mong tumot nga min amo a kontrolan ti ungat mo. Sumardengkan! Nagatulangarudan ti problema! Nayon ang pailaan! No agtrabaho ka, iti pagimbagan, magunod mo ti panagtalak kan panagraam ti tao. No agtrabaho ka, iti pagdaksan, dakkel abiddot ti aramid mo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasalitaan. Ana itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biyan. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo.